Panel thok men ding aw, a rak lut ding an um si le khan khan tawi cutcak ve te. Si le khan hmaisa keimah in Bible rak siarnak le thlacamnak ka rak nei ta ding. Ka siar dingmi kha Salm number 100, cang 2 in cang 3 tiang kha si ding. Aipuang in Bawipa cu bia uh, lungawinak hla thawn a hmaiah ra uh. Bawipa cu Pathian, Bawipa cu Pathian a si kha hngilh hlah uh. Amah in in tuah ih amah ih ta kan si. Kannih cu a minung kan si, a khalhmi tuu kan si. A thu kan siarmi Pathian in a thar in thluasuahnak in pek sak hram seh. Amen. Hallelujah. Cun Pa Pathian, tuisun sun ih vun na mi le na fa siatsuah awk theinak le tuah awknak tuk sung ihsin tuian zan ai thiang ah nangmah lo sunsawn, lo sunlawi le lo thangṭhat thei ding ih, hiti vek ih dam caan thuam in hruai thei ruangah le Bawipa kan Pathian, tuian zan ai thuam ih a rak din thu in siseh, ai siseh, a sa ai lam ah thu in ai sisi siseh, a tuian zan ih caan ka ka sualnak zan rak sawm sak hram uh. Kong tiang a tuk in ṭan sak zo ruangah kan lungawi. Lai a cem le tiang nangmah ih in kai hruai. Hi tiang ah na kut sung lo hna in kan cem tuk Pathian. Amen. Amen. Bible ding ih, hi ka ṭul ih ka muang deuh. Bible siar ding ih a tikal sawm a rak lut zo a si le khan Bible in siar saktu dingah kan rak sawm. Zoh lo Bible kha. Lut hrih lo si ding tio. Asile khan thlacam tlaknak kan rak ding ih thlacam khawm a vek si ding ih, hitawk ih an rak nganmi hi keimah in rak siarnak rak nei ding. Pakhatnak ah rundamnak a theifiang hrih lo pawl hmuahhmuah hrang, a pahnihnak ah Pathian hnaṭuantu pawl hmuahhmuah hrang, a pathumnak ah online parih Pathian thangṭhatnak group tin hrang, a palinak ah tlawngkaitu hmuahhmuah hrang le zirhtu hmuahhmuah hrang, a panganak ah tiamkamtu pawl hmuahhmuah hrang, a paruknak ah tumtahmi khuate lam ih raltlan pawl bawmnak pek ding le crusade tuahsuak theinak ding hrang, khami paruk te hmang khan Pathian hmaiah thlacam tlaknak kan rak nei pei. Amen. A rual ih kan tuah theinak dingah kan voice te kha kan rak cio pei uh, zaangfah rak lo dil. Pathian hmaiah kan tlang uh si. Hallelujah, hallelujah. Pathian, Pathian sunlawi thangṭhat khawmnak group pawl thawn tuisun ah hin nangmah lo biak khawmnak caan ṭha kan nei ka lung a awi. Bawipa, na thu a nungmi hi Bawipa a nung tiar in ring ih nangmah in Pa mal pa thar aw. Fapa pawl hnenah na kut cak ah dah ter aw la, na fanu na fapa pawl na ruang ah ter aw la. Thlarau nun tu le Bawipa, nangmah sunlawihnak hi a cannak ding hrangah, aw Bawipa, zaangfah ka lo dil a si. Hi rawngbawlnak hi thlarau hlo paih tak tak hi, mi hlo paih anmah kha thlarau thazaang thar thawi ding ih, na duhdan vek ih soi zet in um ih, Bawipa lam na hruai vivo hainak dingah zaangfah ka lo. Nangmah in thluasuah run sawm awla, amah in sawm awla. Hnaṭuannak ah a fate a tum bik tiang hnaṭuan sunglawi ah taimak sinsin ih kan san ih sansia ziangtluk dinhmun sihmansehla, cak sinsin ih hnaṭuantu kan si cio theinak dingah na rawngbawltu hmuah parkhat nangman thaw in suahsak hram. Mi lawng si loin Pa Pathian thla in siseh, Pa Pathian na rawngbawltu minung tampi an aw zai hmangin na pekmi aw hi nangmai ram hrangah, nangmai hrangah a pek siang ih Pa Pathian lo sunlawih thangṭhatnak hi Pa Pathian minung sunlawihnak men si lo ih nang sunlawihnak a si tak theinak dingah na kut sungah kan lo hlan. Cu lawng si loin Pa Pathian Baibal tlawngkaitu siseh, zirhtu siseh, siamah pawl siseh, Baibal tlawngkaitu tlawngta pawl hmuahhmuah par khalah Pa Pathian nangin thluasuah in peksak hram. Na thutak hi minung fimnak men ih zirh awknak, minung fimnak men ih theih ban ci a si lo. Na Thlarau Thianghlim fimnak in zirhtu nunnak ah siseh, Pa Pathian zirhtu tlawngta pawl nunnak khalah nangin thaw in suahsak hram aw. Kumpi kum khat sung dam takin an zir suak tlang cio theinak dingah na kut sungah kan lo hlan. Pa Pathian hi group in nangmai hmin in na ram hrangah tiamkam tete an neihmi khal Pa Pathian minung ih ṭuanvo pek awk ruangah tiamkam si lo ih Pa Pathian nangmai ih hnaṭuan a si ti thinlung tak tein Pa Pathian bang tak ih an tuah an ṭuanmi sung ihsin na ram hrang ih tiamkam an tuah ciomi par khal nangin thluasuah mual nei zetin nangin thaw in suahsak hram aw tiah na kut sungah kan lo hlan a si. Pa Pathian crusade camp, crusade tuahnak dingah siseh, harsat tete minung tam Pa Pathian tuni ral pawl bawmnak dingah siseh, Pa Pathian tuah ṭuan dingmi hi minung ih tumtahnak hi nangmah tel loin pakhat te man a famkim thei lo. Na Thlarau Thianghlim in Bawipa nangin lam in hruai ih hi tumtahmi hmuahhmuah khal na kut sungah kan lo hlan. Na mi na fa pawl tuizan caan ih kan aumi a famkim lo ding hi thu hmuahhmuah hi na kut sungah kan lo hlan. Jesuh na min in thla kan cam tlang a si, Pa Pathian. Amen. Amen. Kan caan kan rak thawk hrih ding ih Baibal siar cu rak hrih lo ti. Sile kan ṭhatnak hla in saksak tu ding kha an rak thleng aw a bang ih rak thiang ruangah ṭhatnak hla in saksak tu ding kha Fala Zung Nai Pawl Khrih hming in kan rak lo sawm. Ui, kei kha Baibal siar sawn ding. Aw, cuti mi si. An thleng aw in ti ho kho, kei zo lo kha. Upa ri an thleng aw in rak ti ruang a si, sorry, tu rak ngaithiam lo. Sile Nem Bawipa sawn si pei cu ti aw. Bawipa, ta saksak dingin kan rak lo sawm. Lei tla ka ṭong a thei thei maw, Nem Bawipa kha? A lei tla ka si ke. Voice ong lo pi, Nem Bawipa si maw? Aw, si. Voice ong lo. Ka ṭong nan thei thei maw? Aw, kan thei thei. Aw, kan thei. Aw, si, rin lo pin, tuisun kha in thleng ciamco ih, kei kha lek ring aw lo ih, ka thiam tawk run sak ding ih, cin khal ka cin man lo ih, nan thiam cio mi si ding ih, ka thiam maw, thiam lo lam kha, thupi ah run ngaisak lam kha hlasak ding mi kha, thupi ah run ngaisak sawm, nan bawi hriat ding a lo run sawm, thiam tawk tein timi hla si ding. Misual thitu Jesuh Khrih ah nunnak thar in pe. Nunnak cabu sung kan hmin an rel. Thiam tawk tein Bawipa thangṭhat ning. Bawipa ṭhatnak kan a nei lo. Thlarau thiang taksa kan damnak. Bawipa ṭhatnak siathiam si i nunnak. Lungawi, lungawi, nakin ka khat ding. Hlawhtlinnak hi amah malsawmnak kan ti theimi a um ve si lo. Bawipa i ṭhatnak timi a nei lo. Thlarau thinlung taksa hrang damnak. Bawipa i ṭhatnak siar thiam uh si i lehnak Bawipa. Lungawi, lungawi, nakin ka khat ding. Amen. Ṭhatnak zaihla in saktu nem Bawipa parah tamzet lungawinak kan nei. Tui caan cung kan caan kan rak feh hrih ding i thlacam dilnak caan si ding i thlacam dil duh kan um a si le khun thlacam dilnak caan lawng kau zet in kan rak hong ta hrih pei. Thlacam dil duh kan um maw? Kan um lo si ding i ti. Keimah in hi tawk i an rak ngaimi vekin rak siarnak ka nei ding i taksa thinlung dam lo pawl hmuahhmuah hrang, kan rampi hrang, zuri sabah pawl hmuahhmuah hrang, rualvan lo le ngakṭah farah pawl hmuahhmuah hrang, ramdang i khualtlawngtu pawl hmuahhmuah hrang, ka hmuah kha thlacam ding a si. Cun le khan keimah in kha thlacam dil duh malte ka rak nei i, rak dil rero zo bangtuk in ka mopa China ah a um kha, ralkap ih an kaih ruang thawng tla rero lai mi si. Tui thla sung suak thei ding kan rak timi kan rak beisei khal kha theih a si nawn lo le. You know, play, ah? I can listen the song. Oh, sorry. You like pick the ring water like this. Khami kha thlacam in rak dil khawm te dingin zaangfah ka rak lo dil. Cun mi tu ka rak siarmi thaw khan thlacam tlangnak kan nei hram. Zianghman tlang uh si. Pathian kan lungawi na hmin lo thangṭhat. Pi lam tampi lo. Bawipa kan lungawi na duhdawtnak zaangfahnak thawngin kan khawtlang in nangmah kan kan ṭul kan sannak cio in na hmaika ah kan caan ṭha caan sunglawi tlang lak ih a tlantu an himnak hmun ṭha Pathian lung hmun ṭha kan cam. Bawipa na si ṭha lo ṭha tam damnak hi an tlanmi an inn le an lo an thei si nak an camnak na hmanrua na hman theimi an kan rampi buainak hi kan tuannak ah tahnak ṭha sang pe nangmah in Bawipa na hna lawng si loin ka biak ka Pathian lungpun na rak tinah zu le sa si le vai bang i nunnak pawl i a tawi a bangtu pawl hrang nun hnangamnak pawl i an ruah awkmi zu le sa nomnak a pawl nangmah in nun thei hmai in leitlun si le vai zu le sa ah nomnak a um lo sia an thei i na thu lawngah nomnak a um thei ka Pa na thu ah hnangamnak a um sia an thei hmai lam an thei kir theinak ding hrangah thlaza kan simsak ti. Pathian nangmah ka Pa. Pathian thawnginn sung ihsin an sual an si. Nangmah an lo hmuh theinak sawn lawng si loin ka biak Pathian nung dam lo pawl si. Damnak neitu sibawi nangmah na si i a dam lo mi Pathian nung anmah in damnak an pek in an pawl tawk thei nangmah in lawng si loin ka biak Pathian nung ram tin le hmun tin i khual a tlawng a vak tu pawl ka biak Pathian nung bulpak an tuah an ṭuannak ding tiangah nangmah in an hnaṭuannak ah damnak cahnak run pek in an hnaṭuanmi ah Bawi, in group sung i thil piah lo tu kan nunnak kan kan harsatnak kha Pathian sihmanhseh Bawipa kan harsatnak kan beidonnak kan thinhengnak kan thinhengnak hmuah theitu Pathian sungah kan hlan a si. Hi thu hmuah hi na kut sung kan lo hlan, na hnenah lungawi thu simin Jesuh na min kan thla kan cam a si, Pa Pathian. Amen. Amen. Sile khan kan caan kan rak feh hrih ding i, tu caan ahcun Bible in siarsaktu dingah La Zung Neih Bawi Khrih hmingin kan rak lo sawm. Siar dingmi Zechariah bung 3 cang 1 in cang 10 a si ding. Le lungawi deuh zan caan tiang mah thangṭhat thei dingin damnak caan an pektu Pathian min thangṭhat in um seh. Bible siarnak kan run nei ding. Zechariah bung 3 cang 1 ihsin cang 10 tiang si ding. Profet in puithiam sang a hmu. Langnak dang pakhat ah Bawipa in puithiam sang Joshua, Bawipa i vancungmi hmai i a din kha i hmu. Joshua kiangah cun Joshua sual puh dingah tircia in Satan a din kha ka hmu. Bawipa ih vancungmi in Satan hnenah cun, Satan, Bawipa in lo kawk seh, Jerusalem a duhtu Bawipa in nangmah cu lo hlon seh. Hi pa cu meisa sung ihsin zukmi thingthu bangtuk a si, tiah a ti. Joshua cu hnipuan siava hrukin cutawkah a ding. Cuih vancungmi in amah kiltu vancungmi dang pawl hnenah, Hi pa ih a hrukmi hnipuan siava pawl cu phuak ṭheh uh, a ti. Cule Joshua hnenah cun, Na sualnak cu ka lak hlo ṭheh zo ih hruk ding hnipuan thar ka lo pe ding, tiah a ti. Amah kiltu pawl cu Joshua lu parah lupawng thar pawngter dingin thu a pek. A thupekmi vekin an tuah. Cule cutawk ih vancungmi a din lai ahcun hnipuan thar an hrukter. Cule vancungmi in Joshua hnenah, Cungnung bik Bawipa ih ṭongmi cu hitin a sim, Ka daan nan thlun ih nan hnenih ṭuanvo ka lo pekmi pawl nan tuah suak a si ahcun, ka biakinn le a kimvel pawl kilkhawitu nan si ringring ding ih, ka mithmuh ih a ummi vancungmi pawl ih thlacamnak ka theihsak vekin nan thlacamnak khal ka lo theihsak ding. Curuangah nang puithiam sang Joshua, ṭha tein ngai aw. Nannih Joshua rualpi puithiam pawl, hmailam tikcu ṭha khihhmuhtu nannih pawl, ṭha tein ngai uh. Thingṭhek an timi keimah riantu cu nan hnenah ka langter ding. Joshua hmaiah hmai pasarih a neimi lungto pakhat ka ret ding. A parah ca ka ngan ding ih ni khat sungah hi ram ih sualnak cu ka lak hlo ṭheh ding. Cuih ni a thlen tikah cun nan sabit hmuan le nan theipi hmuan sung ih um tlang huahho dingin nan innhnen pawl nan sawm fingfing ding a si, tiah a ti. Cathiang a siarmi Pathian in a thar in thluasuahnak in peksak hram seh. Amen. Baibal Thianghlim in siarsaktu Fala Zung Nei parah tamzet lungawinak kan nei. A kan ca kan rak rel ding ih tuih ṭha bangin thazaang petu dingah Pastor Lai Lian Tawm. A ra sal cing dingmi kan Bawipa Jesuh Khrih hminin nan zaten nan kut ka lo kai ti kha hmaisa bik ah sim ka duh. Ka ṭong nan thei fiang thei maw, ziang ha bang? Aw, kan thei fiang ko, Sayapa. Awi. Hitawk ah Pathian sunloih thangṭhat khawmnak group, nan group in Thuthang Ṭha sim dingin rak sawm tikah Bawipa Jesuh Khrih hminin lungawi thu ka lo sim ti kha rel ka duh ih, paisa ting kan lo pe ding ti maw, a phunphun hlawknak kan lo tuahsak ding ti hnak ih thupi sawn cu Pathian thu ih kan hlawm aw khawm ih kan kawk khawm ih kan umtlang khawm hi a rak thupi tuk ih, culen hitawk ah keimah kha ka vun lo sim hmaisa ding ih, kei kha ka hmin kha Lai Lian Thang a si ih, ka nupi kha Jenny Ri Thang Hlu a si. Culen fate unau li kan nei. Nunau pahnih le mipa pahnih kan nei ih, upa bik le nauta bik kha nu an si. Cule a lak, a lai lak kha pa veve an si. Unau li kan nei. Cule ṭhempa kan um. Culen kan kawhhran hi Bethel Chin Church a si ih, cule hitawk ah Cungcung kha kanmai kawhhran lak ih kan member a si ih, anih hi music lam ih, music lam in tawlrel saktu ih kan committee a si. Culen zuk le a phunphun khal kha amah in ṭuanvo in laksak ṭheu ih, cule tu khal kha nan zate aiawh in Cungcung in in rak sim ih, hitawk ah Thuthang Ṭha sim dingah ka lungawi zet, Cungcung par tla ka lungawi zet, cun nanmah nan zate parah ka lungawi tuk timi kha sim ka duh ih, Hiti vekin Pathian sunlawih thangṭhatnak, Pathian sunlawih thangṭhat khawmnak group pawl thawn kan tong aw hi Pathian zaangfahnak a si. Nanmah ka lo hmu hi ka lungawi tuk timi kha sim ka duh. Culen hitawkah, hitawk in nan hmin a lang dan ah hin cun, Maizung Nei, cule Piang Piang, Salai Piang Piang, culen hitawkah Salai Mangpi, Salai Cung Cung, Mai Mawite, cule Mai Van Nuam, culen Salai Thangte, cule a hmel rak lang lo i Hlawn Pen tla hitawkah i Hlawn Pen ti lawng ka vun ti ding i, culen hitawkah nan hmin kha ka vun sal thluh thei cawk lo ding i, ka lo hmu hai ka lungawi zet. Tu hi kan tonawk voikhatnak tla si ka zum i, ka lungawi ngaingai ti kha sim ka duh. Cule tu hi kannih lam hin nazi 9 le minit 57 a si. Ziangtik tiang hrawng ha caan nan hman ṭheu? Sayapa, nangmah na remcang ti dan dan ka si ko. Aw, aw. Cule zaangfah tein khuitawk khuitawk ah nan um ti kha vun lo thei ka duh, zaangfah tein. Awle, keimah nih ka rak sim mai ding i ti, kan ngak awk rero le kha kan rei pang ding i, Zung Nei kha ani hi China um a rak si cun, Sia Piang Piang kha Kawlram ihsin a umnak cia hi cu ka thei lo, Kawlram ihsin cu a rak si i, cun Mangpi hi Thailand in a rak si. Cun TN Thang tuizan i chairman in ṭuansaktu tla hi Thailand thotho a rak si. Cun Mai Judith Nem ti kha Omen lam ihsin a rak si. Cun Hlawn Pel hi khuinah um ti cu ka thei lo, China si maw, Singapore sawn sa? China. Aw, China. Cun Van Nuam tla khi Singapore a rak si. Cun i Salai Thangte hi khawmah a mel tla a lang dah lo i, Malaysia lam si pei maw? Cun keimah Mawite tla hi China ka rak si i, kha zat si. Ram hi mun zakip in kan rak khawm i ka lungawi. Judith ti vek ta rung lang a bang. Aw, Judith Nem. Aw. Judith Nem ti si. Amah kha Omen lam ihsin si. Aw, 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 Omen. Omen cu China thotho. Khami China lam si lo. Aw. I khamul tam nawn nei pawl kha. Khami ram pawl ah van ti. Mi lam si pei maw? Angki fual pipi hruk pawl kha, lu ihsin ke tiang i hruk pawl kha. Pawl si ti. Aw, aw, si ngai, hitawkah. A si ahcun Sia Piang Piang lawng hi Kawlram in si pei cu ti. Aw, si, si, si ding. Aw, aw. Siseh, cucu, cule Sia Piang Piang tu i na umnak hmun hi khuitawk a si? Kei Makui Dai, Simbawng Wai Miu ne, Tatana Kuina si mission field ah ka um. Oh, hallelujah. Ka va lungawi ve, thazaang ka ngah tuk, thazaang ka ngah tuk. Bawipa lo hmang sinsin seh. Ka lungawi tuk, Bawipa lo hmang sinsin. Siseh, Pathian hnaṭuantu nan si, nan zaten, Sia Piang Piang mission field ah hna a ṭuan, nannih in China ihsin Pathian hna nan ṭuan, nan sum le nan pai in thla nan camnak in, cumi kan tong aw hi a mak zetmi a si i, Pathian zaangfahnak a si timi kha sim ka duh. Culen tuisun ah kan pawlkom aw ding i ka duhmi cu ziang a si ti a si len, The Book of Matthew, Matthew Thuthang Ṭha, Matthew cabu hmangin pawl aw khawmnak kan nei ding i, cule The Study on Matthew chapter 24 kha a si ding. Matthew a tumpi 24 parah ṭhum aw in study nak kan nei ding i, Cule kan thupi ahcun the end time a si ding. Caan netabik, caan netabik, caan cemnak ah ziang a thleng ding. Caan cemnak ah amah Jesuh Khrih rori kha Olive tlang par ah a rung ṭum ding. Olive tlang par a run pal ding ih a rung ṭum ding ih, cuih Olive tlang par ka pal ih ka rak ṭum tikah sign pawl kha Jesuh in a sim ciamco. Cumi sign a simmi sung ihsin pariat hrawng maw zohnak kan nei ding ih, verse by verse in kan feh ding. Ka lo ṭhehpi man lo khal a si len, nazi ka zoh ding ih, tu hi 10 le minute 1 a si. Nazi khuai hrawng bak kha cu caan nan nei lo ding ih hnaṭuan thawn nan si tikah khan ih, 10 le khuai hrawng si kha cun kan ṭheh man lo khal le ka bang mai ding ih, in sawm tik tikah hnakum in sawm le hnakum ah khan peh le kei, kum le ih 2027 hrawng in sawm si le kan peh lala mai pei ih, cutin kan ti pei ih, kan study thei man tawktawk kha kan study ding ih, ziangahtile, sermon timi ah hin thazaang pek awknak a um. Thazaang pek awknak a ṭha maw? A ṭha tuk khami kha, thazaang pek awknak a ṭha tuk. Kan ram in sermon, preaching kan neih dan bik le teaching kan neih dan bik cu thazaang pek awknak hi a si. Himi hi kan ram in kan fehpi bikmi a si, a ṭha maw ti a si le a ṭha tuk. Asinain kum 100 lenglo Khristian kan si zo tikah kan thlarau nun tla tampi a pitling tikah, study-nak parah kan ṭhum aw ding ih, cumi ahcun verse by verse, word by word cu kan tuah man lo ding ih, asinain verse by verse in cang khat hnu cang khat fehnak kan nei ding ih, Matthai tumpi 24 hi a fate 1 ihsin 51 tiang a um. Tuisun a si kan ṭheh man ka zum lo ih, nannih lam kha zan a si ding ih ti, kannih lam kha sun a si ih, tuisun ah ti ṭongkam ka run hmang ding ih, kan mai lam ṭong, kan mai lam dinhmun in maw, tuisun ah ka run ti cingcing ding, siapa cu zan a si ual ziang tiin in vun ti pang thei, sun ṭongkam in ka run ṭong cingcing ding ih, verse by verse in kan feh ding, kan feh man tawktawk kha kan vun feh ding, kan vun zoh ding ih, cucu kan topic ahcun, kan title ahcun the end time ti a si ding, caan cemnak, leitlun caan cemnak, leitlun hi a cem leh ding a si. Isaiah sungah zuri vekin a hor rero a ti. Cule Isaiah sungah cun kan leilungpi hi a linglet ṭheh ding a ti. Isaiah sung thotho ahcun kan leilungpi hi a kekkuai ṭheh ding a ti. Kan leilungpi hi a kangral ṭheh ding tla a ti. Kan leilungpi hi a ṭhing reprep lai ding tla a ti. Cuti vek khan kan leilungpi kha Isaiah in kan leilungpi a siat ding le a kekkuai ding le a kang ding le a bal ṭheh ding kha, a siat ṭheh ding kha voi tampi atu le tu a sim ciamco. Cule cucu Peter in quotation a run tuah ih, Peter khal in a run sim ve lala. Peter in, "Aw, lei le van khi a kangral thluh ding a si," a ti. Cun kan leilungpi hi a kangral thluh lai ding. Noah san ah tirik hmangin a rak cem ṭheh. Sodom le Gomorrah san ah cun kan leilung ah van in mei le kat a rak tla ciamco. Cule tui san ah cun ziang vekin a rung ding ti a si len, kan leilungtlun caan netabik ah cun Pathian in leilungpi hi meisa in Sodom le Gomorrah san ah Sodom le Gomorrah lawng a rak kang ih, asinain caan netabik ah cun lei le van kan hmuhmi hi a zate rak kang thluh ding a si. Cun kan hmuhmi hi pakhat hman a hmunmi a um lo ding. A hmun dingmi cu Pathian thu lawng kumkhua a hmun ding. Tui nangmah le keimah kan tonawknak Pathian thu hi, himi lawng hi kumkhua a hmun ding. Curuangah hin tunah Asia pa nan si US ah nan um tlan ti men thei, US hi um timi hi a ṭhin ci ding a um lo ho kho timi hi lo sim ka duh. Zianghman a si lo. Kan ruahnak ahcun Malaysia ka thleng kei, UN ka ṭhai kei, ka ngah kei kan ti. Kan ruah bek si lo, thinharnak a tam tuk. Thinharnak hi a tam tuk lawlaw. Culen US kan ra thleng lala, kan tumtah vekin US ah hin maw thinharnak a tam tuk. Cun leilung tlunah tu lai tak fangah hin that a tam bik ih ram ih a telmi cu America hi a si. America hi ziang ruangah ti kha, research an tuah ih zingzoinak an tuah ahcun human right, right an uar tuk ruangah ti a si. Right, anmah right, my right, my ṭha tinak right kha an uar tuk ruangah cumi kha, American ram ah hin tu hi, thatawknak le a phunphun, case neih tamnak maw, thawngtlak tamnak hi a suahnak bik a si ti a si. Ih curuangah Tui zarhpi tla hin kan kohhran ah cumi thu thawi pehpar aw in Thuthang ṭha simnak ka nei ding i, sual thu timi hmang simnak ka nei ding i, cui sual cu ziang ha a si? Culen, Pathian a ngaihdam thei lomi sual zohnak kan nei ding i, culen, thihnak tlak sual Bible a timi hi ziang so a si? Cule zumtu in sual a tuah tikah ziang so a result? Zum lotu in sual a tuah tikah ziang so a result ti kha tuikar zarhpi ah hin kanmai kohhran ah ka sim ding i, cumi cu human right thaw tlan a pehpar aw. Hitawkah nan hnenah lo sim ka duhmi cu tui sun ah cun the end time caan netabik kan thleng thlang a si. Cumi caan netabik ah nang le kei fimkhur tein, mi piangthar pawl fimkhur tein, mi piangthar pawl ralring tein a rang thei bik i Pathian hna tla kan ṭuan a ṭul. Culen taima tak i kan ṭuan tla a ṭul. Daithla menmen thei ding kan si lo. Asinan Pathian thu ah cun kan bang le kan taimak a si le a nuam tuk khami kha. Pathian thu ah cun na zet hiar hiar a si le a nuam lo tuk. Mi piangthar ze hiar hiar, Bible khal siar lo, thla khal cam paih lo ti bek hi a nuam thei lo tuk, diriam thei lo. Ziangahtile Pathian pawlnak um thei remrem lo. Sinan law tak taima tak a thla na vun cam, Bible na vun siar, na vun khawm ṭuiṭo tikah khan ziang ha si khan ah khan diriam tuk. Curuangah caan buai tlawngkai kha tlawngkai menmen lawng a tawk lo, ṭhe si um. Cuvekin, Pathian thu ah hin ka piangthar ti menmen lawng ngah lo. Cunah cun, caan buai hrangah zuam ṭuiṭo a ṭul vekin, Pathian thawi kan pehtlaih awknak ah soi zoi awk ngaingai a ṭul timi te kha, vun sim ka duh i vun rel ta ka duh a si. Asile kan thu ah kan lut lo li ding i kha ka rak langter ding i hitawk ah hin. Aw, cumi hlan te ah thlacamnak ka rak nei ta pei aw. Cumi hlan te ah thlacamnak ka rak nei ta ding i thla ka cam ta pei. Bawipa, tunah hin, Kawlram lamin, China lamin, Singapore lamin, Oman lamin, Malaysia lamin, US lamin, na fanu na fapa pawl kan tong aw khawm a si. Tunah hin Zoom in kan tong aw khawm i kan lakah nang na um a si. Thlarau Thianghlim kan umnak cio ah nang na um i Zoom hmangin in tong aw tir i tui kan ṭong rero lai ah kan umnak cio ah kan taksa cio lo thlarau ah na ṭong rero. Aw Bawipa, tui ka tonmi pawl hi fala pawl tla an si, tlangval pawl tla an si. Cun pacang zo tla an um men thei. Cutin kan tong aw khawm i, aw Bawipa, tunah an zate in an nu le pa maw, u le nau maw, nupi fate maw, pasal fate maw, an sung le khat ciar maw, anmah bulpak maw, rundamnak an co thluhnak ding khan zaangfah ka lo dil i, cu lawng si lo, nangmah hna a ṭuan ṭuiṭo ngah tu, hremhmun mei le piahmi a thawng a za za an feh rero, Jesuh cross par a thi ho khaw, a thisen a luang dutdo ho khaw, a lo rundam a khaw, nan hrang a thi a tho sal ho khaw maw, a lo ngaidam, aw, mi thawng tampi an liam tunah cu rundamnak cu Jesuh lo pe ti va simtu thlacamnak in, peknak sum le pai peknak in, ti ṭuiṭo in mi va veinak in thlarau lo kai taktak tu i an can thluh, kan can thluhnak ding khal an zaangfah ka lo dil a si. Aw Thlarau Thianghlim, the end time, Matthai tumpi 24 i na rat sal caan a nai cun cuvek, cuvek, cuvek an thleng ding na timi zohkhawmnak kan nei ding. Na fanu, na fapa pawl thu in sim aw. Hinah hin kan zaten kan um a si. Thlarau Thianghlim, nang kan hnenah, kan lakah, kan sungah a rung ṭong aw. Jesuh Khrih na hmin in thla ka cam a si, ka biak ka Pathian nung. Amen. Amen. Khami sungte ah khan ka rak duh am lutuk lala i kha, minute 10 lai caan ka rak hmang man. Ok, the end time. Himi hi zohkhawmnak kan nei ding i, the end time. Himi Matthai tumpi 24 hi, Dungthluntu pawl in Jesuh thu an sut ih Jesuh ih a rak sannak kha a si ih cuih thu cu second coming, Jesuh Khrih voi hnih rat salnak ah Olive tlang a run pal ding. Cumi a rat sal tikah sign a um, unau le nu. Jesuh Khrih second coming ah hin sign a um ih amah lawngte rapture timi ah hin sign a um lo. Second coming ah cun sign a um ih Jesuh in ka rat sal caan a nai cun cuvek, cuvek, cuvek a thleng ding a si a timi kha vun zohkhawmnak, vun zirkhawmnak kan nei ding ih verse by verse in kan vung feh ta ding ih, pakhatnak cun Matthai tumpi 24 a fate pakhatnak ah Jesuh in ziang a sim, a fate pakhatnak le pahnihnak ah Jesuh in ziang a sim ti a si le temple taktak kha Jesuh in a sim. Temple taktak, the real temple maw? The real temple. Temple taktak kha Jesuh in a sim. A fate pakhatnak ah temple kulh sung ihsin Jesuh cu suak in a feh. Cule a dungthluntu pawl hnenah an ra ih temple inn pawl cu an hei khih. Pahnihnak ah, cule Jesuh nan hnenah, "Hi thil hmuahhmuah hi nan hmu a si lo maw? Thungai in ka lo sim, lungto pakhat parih lungto a suang aw mi pakhat hman tang loin hlon ṭheh an si leh ding," tiah a ti. Kan zate in temple timi hi simfengnak Jesuh in a tuah. Cumi cu simfengnak kan nei ding ih, temple timi hi pathum a um. Temple timi pathum a um ih, pakhatnak temple cu Solomon temple kha si. The Temple of Solomon. Solomon ih temple kha si. Asinain khami kha Nebuchadnezzar in meisa in a va ur thluh. Babylon sal ih an tan ah khan Nebuchadnezzar in meisa in a ur thluh ih, curuangah khai Solomon temple kha hmuh ding a um nawn lo. Solomon temple kha hmuh ding a um nawn lo, kum 70 hnuah an kir leh sal a tawi zawng in an kir leh sal. Cuih temple cu ziangtin an ko ti si le Zerubbabel temple an ti. Cumi cu Zerubbabel le Ezra in an din ih an ṭheh lo. Cule Nehemiah hruainak khan kir leh sal lala ih Nehemiah thawn an din ih an ṭheh ih lomnak puai tla an tuah. Cule a pathumnak temple cu Herod temple, the temple of Herod an ti. Herod temple ti a si, ziangruah ti le Herod khan Judah mi pawl kha, Jews mi pawl kha ti lungawi duh. Kan theih dingah cun Herod hi Esau ih cithlah rak si ngelcel cu. A mak zia cu Esau ih cithlah rak si. Jesuh nauhak lai that tumtu Herod kha, khami fa kha Jesuh cross par ih an thah ding ih thuṭhentu Herod khal kha khami Herod ropi fa a si. Cun Herod te sungkua hin Jesuh hi thah an tum ṭengṭeng. Ziangahtile Esau ih cithlah an si ruangah, Esau ih cithlah an si ruangah Jesuh kha thah an tum ṭengṭeng. Bible kan zoh si le an zaten an cimit thluh, an zaten an hlo thluh. Tunah Esau ih cithlah timi kha um nawn lo leilung tlunah an zaten an hlo thluh kha. Hitawkah kan vun zoh ding ka duhmi cu Herod temple an ti, ziangahtile Herod khan Judah mi pawl ti lungawi kha duh tuk ruangah Zerubbabel temple kha a run rem ṭha kir leh sal. Mak tuk, mak tak a run rem. Curuangah Zerubbabel ih temple kha a run rem ṭha kir leh sal ih lungto pakhat, tulai ṭong a si le ukhe pakhat le pakhat an erhnak khalah khan sui an hmang thluh. Cuti khawpin khai temple kha ropi a nasa tuk lawmmam khai temple kha. Cule Solomon chan khalah khan cuti vek thotho a si. Lungto pakhat le pakhat erhnak ah tui bilatmi kan hmang ih cuvek khan sui an hmang. Bilatmi an hmang ve lo. Sui rori kha an hmang. Lungto pakhat le pakhat erhnak ah khan. Curuah a ropi tuk. Curuah Jesuh in hi temple nan hmuhmi hi lungto pakhat le pakhat khal a suang aw in um lo ding a ti. Ziangruah ti len AD 70 ah ralbawi General Titus ho in, Rom ralbawi General Titus ho in cui Jerusalem pi cu an kulh ih nasa takin an run siatsuah ih Israel mi, Jews mi pawl kha an run hrem ciamco ih an dawi ṭek thluh si ko. Khai ṭum ah khan khai Zerubbabel hruainak ih an sakmi temple kha, cule khai Herod ih a run rem ṭhatmi temple kha a zaten an urkang thluh. Cumi ṭum ah khan sui le ngun an duh tuk ruangah lungto pakhat le pakhat er awknak khan sui an hman ruangah a zaten an phok cawroih thluh ih cutin sui le ngun kha an lak ciamco. Cu kha Jesuh in a rak hmu cia thluh. Curuangah hi temple hi lungto pakhat le pakhat khal er aw um lo ding, a zate khan siatsuah ṭheh an si ding tiin Jesuh in a rak sim ciami kha si. Unau le nu, Jesuh ih ṭongmi cu a famkim ngaingai ih Solomon Temple cu Nebuchadnezzar in a urkang tikah hnawmhne vek ah a cang. Zerubbabel le Herod Temple cu ralbawi Titus kham in an urkang tikah cun hnawmhne vek ah a cang thotho. Unau le nu, a sunloihnak cu Pathian umpinak lawnglawng hi rak si. A sunloihnak hi Pathian sunloihnak a rak umpi lawnglawng ah khan khai temple khan sunloihnak a nei. Asinain tunah cun Solomon Temple kha a ṭul nawn lo. Herod Temple a si nawn lo, Zerubbabel Temple a si nawn lo. Cule ka vun sim fiang ta lala ding ih, hi temple hi ziangtluk in rak thupi ti a si le Israel mi pawl in Pathian an biak tikah hi temple a um lai ah hin temple lo ih Pathian biak kha Pathian a rak sang lo. Curuangah temple ah an rat ṭheunak san a si. Cule temple ihsin Pathian an bia ṭheu. Cawlaileng thuro kel pawl kha raithawinak ah an that ih, cule Pathian an sualnak a ngaidam. Pathian in khatikhan a rak cohlang ṭheu a si. Cu temple ih Pathian biak lawnglawng ah khan. Asinain tunah cun zoh awla, tunah cun kan vun hmuhmi cu ziang a si ti a si len, tui kan vun hmuhmi cu hitawkah, cui temple ngaingai cu, hi temple hi a siat thluh ding ih lungto pakhat hman suang a um lo ding. Jesuh in a vun sim duhmi a puai, a keyword cu ziang a si ti a si len, temple taktak cu maw hi Solomon temple, Zerubbabel temple, Herod temple a si lo, keimah ho khaw, keimah rori in nei a si len, Pathian na bia taktak ding. Solomon temple a hlo zo. Zerubbabel temple hi, Herod temple a kangral thluh ding a si nain keimah cu thihnak ah, cross par ka thi ding ih ni thum hnu ka tho sal ding. Keimah hi temple taktak a si. Keimah in nei a si le Pathian na bia taktak thei ding a si. Kumkhua nunnak na nei ding a si, a tinak san a si. Unau le nu, cui temple cu Jesuh in keimah hi temple taktak a si ti a fengter duh ruangah himi hi a simnak san a si. John a tumpi 2nak fate 21nak kha, asinain Jesuh cun amai taksa temple thu a simmi a si, a ti. Culen Korin kuat khatnak tumpi 3 fate 16nak, nannih cu Pathian temple nan si, nan sungah Pathian Thlarau a ceng ti nan thei lo maw, a ti. Himi hi a Greek ṭong hram ah Jesuh in temple ka si a timi le nangmah le keimah Pathian temple nan si a timi hi a word a rak bang aw. A si ahcun na pianthar ve te hin na thupi tuk, Pathian temple na si tinak a si. Pathian temple ka si tinak a si. Asile temple cu ziang tuahnak an hmang? Cawlaileng thuro kel in Pathian biaknak an hmang. Unau le nu, curuangah Kawl pawl in, China pawl in, Buddha pawl in, Muslim pawl in, Hindu pawl in Pathian an bia thei maimai lo, Bible ta an siar paih lamlam lo. Asinan nangmah le keimah hi si Pathian biaknak kan hman, Pathian biaknak kan hman dingmi cu. Cun nangmah le keimah in zoh tikah hin Bible siar cahnak an nei ding, thlacam cahnak an nei ding, khawmawk cahnak an nei ding, rundamnak co cahnak an nei ding. Ai, hi pa hi ka neih lomi a nei. Hi nu hi ka neih lomi a nei. A thuthup hi ziang so a si? Ziang so na thuthup hun sim hnik, Jesuh ka nei si lawm. Ayo, na si ding, na umdan na danglam tuk ka lo ti tho. Cui kan nunnak rori cu si. Leilungtlun mi pawl in an ṭulmi cu. Curuangah nangmah le keimah hi Pathian temple kan si. Pathian temple ahcun Pathian an bia ṭheu a si. Cun nangmah le keimah ihsi hin mi hin Pathian an bia ding. Cumi cu zumtu pawl Pathian a tumtahmi a si. Asile tuisun ah ka vun sim fiang bet ding ih, asilen mi piangthar ti ziang so a si? Mi piangthar timi cu nangmah Pathian a rung um tinak a si. Nangmah Pathian a rung um. Mi tampi cun na piangthar maw ti kan sut aw ṭheu. Na piangthar maw ti kan sut aw ṭheu. Ka rak piangthar cu ka rak ti aw dah nain tu lah cun vanram ka kai nawn kei, misual ka tuah ti vek. Ziang ruang khang vek pawl kha an ti rero. Na piangthar maw ti si le, ṭhenhrek cu an thin tla heng. Na piangthar maw ti si le, ṭhenhrek cu in ti hrim an ti. Na piangthar maw ti si le, ṭhenhrek cu an lung a awi lo. Ziangah san ngaihnak tla kan thei lo. Ziang ruangah nangmah, nangmah na zoh aw. Piangthar timi cu nangmah, nangmah zoh awk kha si lo. Piangthar ti cu Pathian nangmah sungah khan piantharnak a tuah lo. Jesuh ah khan a tuah ih, Jesuh na neih ve tein na sungah a rung um ih piangthar na si. Hallelujah. Cucu si piangthar kan timi cu ruangah God side le man side a um ih, man side ah khan na ṭhum a dah lo ding. Man side ah khan piantharnak um lo. God side ah a si ringring. Melsia cun ruk na ru. Asilole mi na that, asilole thil ṭha lo na tuah, na ten um tuk. Asinain God's sight ah cun Pathian in na sualnak vek na lo zoh lo. Ziangahtile na sual vek cingcing hremhmun na tah ding a lo siang lo. Pathian in God's sight ah cun Fapa Jesuh Khrih a lo pe. Aw, Jesuh Khrih hi cohlang aw, a lo ngaidam zo a si in ti. Hallelujah. Cumi cu si piantharnak. Curuangah piantharnak timi cu nangmah le nangmah na zavawk kha piantharnak a si lo. Na zavawk le mian lo hmuh dan na vun ruat kei, mi par ta na thinheng ding, nangmah ta kha na thanau ding. Cutin na um ciamco ding. Piangthar maw thar lo ti hmanh na ṭong ngam lo ding. Asinain piangthar timi hi nangmah ih sungah Pathian a tuah lo. Jesuh Khrih par ih a tuahmi a si. Jesuh Khrih ih hnen ih a tuahmi a si. Cumi kha rak cohlang mai aw. Cumi cu piantharnak a si timi a si. Kha curuangah hitawkah kan zoh a si len Pathian biaknak ah temple can hmang. Cun kan nunnak hi Pathian biaknak, cule ziang so um temple sungah khan, temple sungah cun zawnbawm tla um. Zawnbawm par ah ziang so um, mercy seat a um. Cui mercy seat zaangfahnak tokham par ah voi sarih thisen an va theh tikah khan Jesuh in an sual a ngaidam a si. Cun zumtu mi piangthar pawl hin mi sual tla hi ngaidam ding kan si. Ziangruangah Pathian in na sual lo ngaidam vekin cutikah cun mi khi a phut ruangah na ngaidam ding a si lo. A phut ruang ngaidam ti vek kha cu zokhal ih tuah theimi a si. A phu lo zet na parah na nu rori a that, na pa rori a that, na nupi parah, na pasal parah, na fate parah thil sual tuah. A cucing rori na vun ngaidam tikah cun Pathian hmel a hmu thlang a si. Curuangah unau le nu zumtu kan si hi maw, kan nun hi rak ropi tuk. Kan nun hi a menmen lo. Na nun hi a thupi tuk, na nunnak hmangin Bawipa in thil maksak tu a tum ho kho, a duh ho kho, kan nunnak hi a thupi tuk timi te kha hitawk khan kan vun zir ngah theimi a si. Culen kan vung feh ding Roman nambat a pahnihnak ah cun Olive tlang ih thil thlengmi kan vun hmu. Olive tlang thil thlengmi kan vun hmu, verse pathumnak ah, a fate pathumnak ah Olive tlang par Jesuh a to lai ah a dungthluntu pawl amah te lawngin a hnenah an ra ih, cui thil pawl cu ziangtikah a thleng ding, na rat salnak ding le sancemnak ding hminsinnak cu ziangvek a si, in sim aw, tiah an ti. Jesuh kha Olive tlang par a to lai ah dungthluntu pawl cu a hnenah an ra. Asilen cui sancemnak ding cu ziangvek so a si ding, cui na rat salnak ding le sancemnak ding hminsinnak pawl cu in sim ta hen, na rat salnak ding kan theih theinak ding hrangah, sancemnak ding kan theih theinak ding hrangah, tiin dungthluntu pawl cun an ra sut. An ra sut tikah hitawkah Jesuh in an hnenah khan a rak sim. Hitawkah Olive tlang par cu kan zoh a si len, Olive tlang cu Jerusalem City sung ih ummi a si. Tunah hin Jerusalem City um. Khami lai cun hnarpawn deuh ah um a si nain tunah cun Jerusalem kha a pi vivo tikah khan khai Olive tlang kan timi kha Jerusalem khuasung ah a cang zo. Cule cui himi Olive tlang sungah hin Gethsemane hmuan timi tla um ih, hitawkah hrum ruangro in nangmah le keimah hrangah Jesuh kha thla a camnak hmun a si, an kaihnak hmun tla a si. Cule van ih a kainak kha hi Olive tlang par hin a kai. Cule tu second coming kan ti rero mi, tu kan rel rero mi hi, hi Olive tlang rori a rak pal ding. Cule ṭhen hnih ah a ṭhen aw ding Olive tlang kha. Cumi cu ṭhen hnih ah ṭhen aw ding ih a hnin dumdo ding. Cumi cu khuitawk kan hmu, Zakaria tumpi 14 sungah kan hmu. Curuangah Jesuh Khrih voi hnih rat salnak hi Siangpahrang Uzziah san lai vek a si ding a ti Bible in. Cui Siangpahrang Uzziah san lai cun ziang so rak thleng kha. Siangpahrang Uzziah san lai ah Philistine ralkap pawl thawn Israel ralkap pawl kha an rak do aw ciamco, an kulh ṭhepṭhep ih Philistine ralkap pawl cun, "Ai law, kan cem thlang ding, kan thi thluh ding e, Jehovah a nungmi Pathian in run aw law," an ti. An au zawng Pathian ling dupdep, dupdep ling a hnintir. Cucun cui ling hnin ah Philistine ralkap pawl cu a tla that na, a thlun na, a thi na, a ṭih lutuk ih a tlan hlo thluh na, Israel pawl cu himdam takin Jerusalem khuapi ah an lut. Cuvek ciahciah kha Olive tlang par Jesuh Khrih a rung ṭum tikah a si ding a ti. Unau le nu, Tu nangmah le keimah kan caan hi zaangfahnak caan a si. Hi zaangfahnak caan a cem veten rapture, mi thianghlim lawr a rung thleng ding. Tawtawraw raw, tawtawraw awn thawm kan thei ding mi piangthar pawl cun. Cuih tawtawraw awn thawm kan theih tikah cun leilung tlunah kum 7 harsatnak a thleng ding. Cuih kum 7 harsatnak si Gentile pawl caan neta bik a si ding i an president siangpahrang neta bik cu Antichrist a si ding. Cu Antichrist cun mi hmuahhmuah a sawm ding i kum 7 harsatnak cem zawngah Israel mi pawl kha a do ding. An bor ciamco ding i Israel mi pawl kan cem thluh e, tu cun e, ti ngaihnak a um nawn lo. Jehovah a nungmi Messiah in run aw an ti ding i Jesuh cu Olive tlang par rung ṭum ding. Van ah kum 7 sung kannih laksawng peknak puai kan rak hmang ding. Jesuh kan run thlun ding. Jesuh in Olive tlang a run pal ding, a kekkuai ding, linghnin le kan hnin durdo ding. Cule leilung tlun pumpuluk Israel bortu hmuahhmuah kha an zate an thi thluh ding. An thi thluh ding i Israel pawl cu Jerusalem lut dingah highway ah a cang ding i cutin Jerusalem ah an lut ding i kum 1000 uknak a rung thleng ding i kum 1000 uknak kan hmang ding a si. Hallelujah. Cumi caan cu a ra thleng ding a si. Unau le nu, curuangah Jesuh nih hitawkah Olive tlang i a rat salnak ding thu pawl kha fiang tein a vun sim i Olive tlang par a to a ti kherkher umzia nei ho ko. Olive tlang ah hrum ruangram in nangmah le keimah hrangah Jesuh in thla in camsak. Olive tlang par ah an kai si, cumi sungah Gethsemane hmuan um kan ti zo kha. Cule Olive tlang par ihsin Jesuh cu van ah a kai, cule Olive tlang par ah second coming voi hnih rat salnak a rung ṭum leh ding a si. Olive tlang timi a va thupi lawmmam ve. Curuangah hitawkah Harmagedon do awknak, kum 7 harsatnak cem zawng i Harmagedon do awknak hi a cem netnak cu van ihsin Jesuh a rung ṭum ding, Olive tlang run pal ding i ling a hnin ding i bom a puak ding i Olive tlang cu ṭhen hnih a ṭhen a ding. Cui linghnin cu anmah bortu Gentile mi zate, leitlun mi zate thih thluhnak a si ding i Israel mi zate hrangah cun nungdam i highway pi a cang tahrat sawn i Jerusalem i an luhnak, kum 1000 uknak sung an luhnak ah a cang sawn ding a si. Unau le nu, cumi cu hitawk khan kan vung thleng ding a si. A sunglawi unau le nu, curuangah Bible hi amah a si vek ciahcian a kim cutco lai ding a si. Kan hmu cutco lai ding a si. Asile Genesis tumpi 3 sungah khan Jesuh in rul kha camsiat tiah u law. Ziangtin a camsiat kha? Cu hlan ah cun rul kha ding in a rak feh ti a si. Vun ruat ah la ṭihnung na si ko kha, rul rori zen zer zer i ding kuah kawi feh cu. Asinan bokvak in na feh ding a ti. Na rawl kha leilung a si ding a ti. Asile tunah hin rul in leilung a ei maw? A ei lo. Rul in leilung a ei lo. Sa si ei ciamco rul kin. Asile Bible kim lo maw si? A kimnak ding cu maw kum 1000 uknak ah a kim ding. Isaiah tumpi 60nak kan zoh asile rul in kum 1000 uknak sungah leilung a ei ding. Camsiatnak hmuahhmuah hlo ding. Tuu cinghnia le tuu pawl tla an tangtlang ding. Sakei bak nei le cawnote pawl tla an tangtlang ding. Rulmuk le naute tla an tangtlang ding a ti. Asinain Pathian in rul a camsiatnak kha cu kum 1000 uknak sung a laksak zuk lo. Rul kha kum 1000 uknak sung cia a rawl ah leilung a ei ve thlang ding. Rul lawng camsiat a tuar ding. A fair lo ho tiah u law. Eden hmuan a camsiatnak kha tuar hleice ding a si cu. Tunah a tuar hrih, tunah a tuar zo ko nain, bokvak in a feh ko nain, leilung a ei ciamco hrih lo. Kum 1000 uknak ah khan nasa takin ei lai ding ti kha Bible in in sim a si. A si a si unau le nu, Bible hi amah vekin a kim cutco lai ding a si. Cun tu rori Jesuh na nei, na zum, Bible vek i in simmi, amen, hallelujah, Pathian nangmai ṭongkam a si, na timi hi a va sunglawi lawmmam ve. Cumi cu a va ropi lawmmam ve. Timi te kha hitawkah hin kan vun hmu thei si. Asilen kan vung feh hrih ding i Roman number a pathumnak ah cun the sign for second coming. Voihnih ratsalnak hrang i hminsinnak pawl kan vun zoh ding. Voihnih ratsalnak hrang i hminsinnak pawl cu verse a fate 4 ihsin 26nak ah khan fiang tein Jesuh in a vun rel i, Cun Jesuh in fiangte i vun relmi ahcun verse a 4, 5nak ah, cule Jesuh in a let hai i an hnenah, "Zohman i an lo bum lonak dingah va fimkhur uh, ziangahtile ka hmin in mi tampi an ra ding ih, Khrih cu keimah hi ka si, tiah an ti ding. Cule mi tampi an bum ding, a ti. Cun ka rat salnak caan a nai cun ziangmi sign ra thleng ding ti a si len, Jesuh Khrih ka si, keimah hau kha Jesuh ka si titu hi tampi an ra ding, a ti. Tun han keimah hi Jesuh ka si ti tampi an um. Tunai te a Charlie Kirk khan kap that tiau, USA ah khan Utah an kap that Charlie Kirk. Conservative mi ropi tak kha an kap that a si. Cumi interview, cumi ih debate an tuahnak ah khan nan rak zoh kherkher maw? Jesuh ka si titu pa ta rat kha. Jesuh ka si a ti a ra ih, Charlie Kirk in a si len Bible a vun sut pakhat hman a thei lo. Bible vun sut pakhat hman a thei lo. A buai nasa Jesuh ka si titu pa kha. Khavek khan kha Charlie Kirk in debate ro ni hman, leilung tlun debate ropi bik kan ti ding. Leilung tlun debate ropi bik hmanah khan Jesuh ka si titu pa kha ra suak ngam tiau lo. Cun ka rat salnak caan a nai cun Jesuh ka si titu kha mi tampi an ra ding a si, a ti. Kan nauhak lai ah Tawngphila ah, Kali Tawngphila ah khin Jesuh ka si titu pa kha ra cu. A ra ih mi tampi an lung an rak thlun, ziangahtile thil mak a tuah cu. Thla vun cam ih tidai vek kha, tidai rori kha sen vek ah a cang, a pawl vek ah a cang. Anih a kut tin sungah khan patti sen vek, patti hring vek, patti pawl vek, a thut ten rak ret kha rak si cu. A kut in tin a vun ti, a sen vek ah a cang, a pawl vek ah a cang. Ka mang, ka mang ringring khami kha. Cucu Sabiak Lian thawn an tong aw ta. Sabiak Lian cun, "Aw, nangmah hi maw Jesuh?" a ti. "Si, Jesuh rori ka si," a ti. "Asile thu ka lo sut ding ih, Jesuh ngaingai na si ahcun i run sang hnik aw," a ti. "I run sut he duhduh in sut aw," a ti. Asilen, John a tumpi 8nak ih uire lai, nunau mipa sawhnak an tuah lai, an kaihmi nu, na hnen an rak hruai lai ih, lungto ih den that an tum in rak hruai lai ah khan, na vung kun ih na nganmi ca ziang so na ngan, a ti. A thei lo, na sel tuk ih a thinheng ih a mitsen hrelhrel in sual awk an nuam. A thinheng nasa, cucun zohman an thlun duh nawn lo. A mualpho nasa, ka sim duhmi cu, Jesuh in ka rat sal caan a nai cun, keimah hi Jesuh ka si, titu mi tampi an ra ding a ti. Unau le nu, keimah hi Jesuh ka si cu an ti lo nain, ṭong dang in an ti thotho, Pathian a um lo titu pawl tla hi, keimah hi Jesuh ka si, Jesuh a ṭul lo an tinak san a si. Nan Jesuh cu ti vek ih an hmuhsuam, an nautatnak a si. Pathian a um lo an timi Pathian an nautat rero mi a si. Cumi lakah, cumi san ah kan um unau le nu. Cun kan thinlung kha khavek in in neh pang ke. Pathian a um lo titu pawl khal kha, keimah hi Jesuh ka si ti vek thawi bang ret thotho a si. Khang kha a sualmi, a ṭihnung tukmi Jesuh in, aw, ka ra sal caan a nai cun maw, Jesuh ka si titu mi tampi an ra ding, a ti. Keimah hi Jesuh ka si cu ṭongkam ah can hmang lo nain, Pathian a um lo, Jesuh a um lo an ti ve tein a ṭul lam lo. Keimah hi Pathian ka si, si lo, keimah hi Jesuh ka si ti vek ih an hngalnak, an puarthaunak ṭongkam a si. Unau le curuangah Bible ih a simmi hi a hmaan na. Curuangah Jesuh in second coming Olive tlang ka pal ih voi hnih ral zat salnak ih ka rat ding tikah cun, ziangmi sign ra thleng ding ti a si len, mi tampi in keimah hi Jesuh ka si tiah an ti ding a si a ti. Ka vung feh zuah zo mai ding. Culen a fate paruknak le pasarihnak kan zoh a si le, ral do awknak thawmvang nan thei ding a ti. Ral do awknak thu pawl le ral do awknak ding titi thu pawl nan thei ding. Nan thin a phan lonak dingah fimkhur uh. Ziangahtile cuih thil pawl hmuahhmuah cu an ra thleng tengteng ding a si nain a cemnetnak cu a si hrih lo ding, a ti. Ziangahtile miphun pakhat le pakhat an do aw ding a ti. Kha ral do awknak thawmvang nan thei ding unau le nu. Ziangtiah Donald Trump khan president ṭuan dingah khan, kei president ka ṭuan si le Ukraine le Russia pawl hi nazi 24 sungah ka daiter thei thluh ding a ti. A daiter maw? Daiter lamlam lo. Kum 1 a kim zik a daiter thei maw? Daiter la Putin a lungruh dan cu mak na mak. Donald Trump in a hro mengmang kha le hro man a um cuang lo. Unau le nu, Donald Trump in ral hi a daiter thei lamlam lo ho ko. Ziangtile Bible a rak sim cia. Ka rat sal caan a nai cun maw, do awknak thawmvang nan thei ding zabau. Do awknak thawmvang hlir te. Cumi cu kan Falam lakah Halkha lak khalah a ra thleng a si. Kan Falam lakah, Halkha lakah, Tedim lakah, Mindat lakah, Laimi le Laimi hman kan kap aw tu hi san neta bik ah kan hua thluh zik. Ritsi a thlen zawng a Laimi kan hua thluh. Unau le a poi dan cu a mak an a mak. Cumi sal ah kan um. Curuangah kannih cun, aw, Jesuh ra sal caan a nai tuk e. Jesuh in ziang a ti ha? Ka ra sal caan a nai cun Matthai tumpi 10nak ah farnu le tapa hman ka huater ding. Nu le pa hman, fa le pa hman, fa le nu hman ka huater ding a ti. A si cun unau le nu, Tedim le Falam, Tedim le Halkha, Falam le Halkha, Laimi le Laimi, ai, US le US curuangah Mirang pawl in an ṭih, US sungah an ṭih bikmi cu Russia hi an ṭih lo, rak thei au. Russia hi an ṭih lo. Cule China ta an ṭih lo. An ṭih bikmi cu friendly fire an ti. Family fire an ti. Cumi cu mah le mah do awknak a si. Mah le mah do awknak. Cumi cu zoh ahla US hi auhluatdaw le ṭhethluatdaw ti, ṭhethluatdaw kha Senate pawl an si. Auhluatdaw kha Congress pawl an si. Cuang Senate le Congress pawl an si i, cuang pawl khan American kha an kaihruai a si. Zoh uhla Biden le lal sung kha ziang an rel kha online sin Trump huatnak hlir ti a mak lo ti uh lo. An President Biden, an President Trump ti ve unau le nu, leitlun ram ropi bik cu America a si. An President cu Biden, an President cu Trump, unau le nu, le nu tuah thil mak um lam ho ko. A mak bik cu Jesuh Khrih na nei. Tuna hin van na kai ding. Leilung tlun a siat thluh ding. Cule Jesuh thawn nan tong aw ding. Kumkhuan kan um tlang ding. Rapture a ra thleng ding. Tawtawrawt aw thawm kan thei ding. Van sumpar tiang Jesuh ra thleng ding. Kan tong aw ding cu tawk ahcun. Cule van ah ṭuan man laksawng peknak a um ding. Tui Zoom in ra khawm ṭenṭonak. Na vun pek i thla na vun cam i thlarau lo rundam ding i crusade tuah ding nan tinak pawl hi a man na hung hmu ding. Cutawk ahcun na ṭuan man laksawng reward kha a lo pe ding. Unau le nu, Pathian in Jesuh kan zum tikah hin ṭai in in promise lo, mawṭaw ta in promise lo, asinain reward van ah laksawng in promise a si. A va ropi ve ti uh law. Cumi cu a sunglawi tukmi a si. Unau le nu, nan thei ding tunah hin tlangzawl mi ka si kei hi. Tlangzawl mi ka si, tunai te khan Rengkun ah kanmah tlangzawl mi in siat kan tong a si. Falam mi lak khalah milian an si, khai tlangzawl te sungkua kha kanmai khuami an si. A nu kha a thluak ah thi a lut i in thihsan. A fanu kha a kut keh lam le a ke keh lam in tansak a si. Kha news vek tla nan rak hmu ciamco ding. A kut keh lam le ke keh lam pawl kha an mai mawṭaw thawn an bazar. Falam ah inn an nei, Falam milian bik cu kan ti thei lo ding nain Falam milian bik lam an si. Rengkun khalah inn an nei si. An lian ngaingai si. Asinain unau le nu, mawṭaw an nei, ṭai inn an nei, maktar in sum le pai a tor a tor in an nei. Unau le nu, ka sim duh bikmi cu maw, a thupi bikmi, a sunglawi bikmi cu, a fanu in a ṭongmi cu, aw, Pathian thawn a lung a hung fim ve te a ṭongmi cu, Pathian ka nunnak in zuah, kut keh lam ka nei nawn lo, ke keh lam ka nei nawn lo, Pathian hmai ka thil ka rak ti sual a si. Ka nun raunak a rak rei tuk zo. Pathian ka hlatnak a rak rei tuk zo. Bawipa in ngaidam aw. Ka dam ve ten tlangzawl kan khua ka tlung kei, ka dam sung Pathian hna ka ṭuan ding a ti ho ko. Cu tluk milian mawṭaw thawn ṭai in thawi um cu Pathian rori a hlam ki le sal ho ko. Unau le nu, cu ruangah Pathian hin lei thlawsuah mai mai hin tiamkam lo. A cumi ruangah a lo pe lo ding tinak a si lo ho ko maw? A ṭul a si lo pe thei lutuk, a lo pe thei lutuk, a lo pe thei lutuk. Unau le nu, in tiamkam mi cu van lennak hi a si. Reward laksawng kha a si. Kha cu ruah hi tawkah a fiang zetmi cu hi ral do awknak thawmvang nan thei ding a ti. Cu ruah hihi Jesuh Khrih a rat salnak ding sign a si. Himi hi ziang tikah famkim in ra thleng ding. Famkim ra thlen cu tu zaangfahnak caan a si. Zaangfahnak caan cem ve ten rapture, mi thianghlim lawr a si ding. Cu thei ve te kum 7000 a rang thleng ding. Hi kum 7000 sungah nasa tak in a ra thleng ding. Cu tawk cu Gog le Magog do awknak tla rang thleng ding. Ezekiel 37, 38, 36nak pawl kha rung thleng ding. China le Russia le Turkey pawl le Iran pawl in Israel hen an bor ciamco ding. Cule kum 7000 lai tak fang hrawng ah khin an ṭheh ding. Cule kum 7000 cem zong ah Antichrist leitlun mi zate sawm ding i mitui ka relmi Armageddon do awknak kha rung thleng ding. Ralpi nasa tak in a rung thleng ciamco ding a si. Cutawk ahcun unau le nu, nuclear power hi a neta biknak ahcun an hmang thei nawn lo ding. An hmang thluh ding i a cem thluh ding maw, hmang thei lo kap in an phihsak aw thluh ding maw timi cu Bible in fiangten in sim lo. An hmang ciamco a si khalen hremnak rapthlak tak a thleng dingmi kan zoh a si len an lei vek ta hi an ṭong lai ah an lei tla hi a rung ṭoih ding a ti. Tua ṭhimnak ah Siapiangte ta rak ko bang ta sehla, Sapiangte timi kha ka sal man lo ding. Ziah ti len natnak ṭha lo kha an hnenah a rung thleng ding i Siapiang ka ti cu pet, pet, pet ti khan ka lei kha a ṭoih thluh ding, ka ṭong thei nawn lo ding. Khami natnak kha kum 70 sung a thleng ding. Cumi kha nuclear power an ka awk ciamco tikah cumi kekkuai ruang thil ra thleng si kei maw ti Bible thiam pawl an ruahmi a si. Asinain Harmageddon davawknak a rung thlen taktak tikah cuang cu a cem thluh ding. Rang rori in namsau thawn an do aw ding. Cule rang ka tiang tiang thisen a luang ding a ti. Unau le nu, cumi cu a ra thleng taktak ding. Cutikah cun hitawkah vun zoh uhla, mi tampi in thih an duh ding i, Thupuan tumpi 6nak sungah lungpi nen, aw lungpi in nan aw, tlang aw in nan aw, siangpahrang Bawipa ih thinhengnak ah hin, ei, kan ṭih tuk, ei, ka lung ngam lo, lung aw in nan aw, tlang aw in nan aw, an ti ding a ti. Sian thihnak in khai pawl kha tlansan ding a ti. Unau le nu, kum 70 caan ah cun maw thihnak hawl rero ding nain thihnak kha tlansan caan a um ding. Mi ṭhenhrek cu an hngawng tla an at aw ding. An hngawng tla an at aw ding i na hngawng kha a tlun lam lawngah ruh um cu maw, ziangahtile mah le mah that aw, Malaysia ka hmu zo. A vun at aw taktak cu a zang thawi pe awknak ruh te lawng a rak um cu. Cumi te lawng a rak pe aw. Culo kha cu a tit hlir le hrawk hlir rak si cu. A zeitan a thlui ti tiang ti te lawng a pe. Mah le mah that awk tum cu vek ti tiang ti te lawng pe aw ti vek ta hian tam nasa ding. Curuangah kum 70 sungah cun a har an ti tuk ding i thihnak hman an hawl ding. A taktak in hi davawknak ṭihnung rapthlak hi kum 70 sungah a thleng ding. A fate pasarihnak kan vun zoh vivo a si le ziang kan hmu. Cu davawknak ruangah mangṭam a thleng ding, nathrisia a thleng ding. Bible in ziang a ti? An ram diak diak ding a ti, kum 70 minung pawl kha ziang ruangah ei ding an nei lo ding. An ram diak ding cu ral an davawk tuk ruangah hna an ṭuan thei nawn lo ding. Hna ṭuantu an um lo ding, ral an tam ding a phunphun in, kan vun zoh vivo a si len favun ta cu a van sia vivo ding a ti. Cule khun inn sung a thil neitu kha lut hlah seh, tan zang seh a ti. Cuvek khan a nasa takin a vun sim ciamco. Kan vung feh vivo lai ding. Cutikah cun hitawkah hin, an taksa tla a ram diak diak a ti. A ram diak diak ding, cutin an um ding a ti. Unau le thihnak tla a tlansan ding. Cunawkah ei ding tla an nei nawn lo ding, an fate sa tla an ei ding a ti. Cule an mai taksa rori tla kha an la ding i an bam tit maw, an awm tit maw an la ding, an ei ding a ti. Cumi cu kum 70 ah a thleng ding i Jakob mangbang caan, Jakob a mangbang tuk ding i Jeremiah sungah a mangbang tuk ding i, ai, Pathian ta timi ka thinheng thei ho maw? Pathian timi ta hi vek lawm an mi a hrem ho maw? A ti ding, a mangbang tuk ding a ti. Cumi harsatnak caan rung thleng ding. Hremhmun meilipi, catuan hremhmun meilipi lo ah cun hi tluk harsatnak a thleng dah lo. A thleng nawn lo ding, a thlengmi hi kum 70 hi a thleng dingmi a si ding. Unau le nu, a sen mi piangthar cun, mi piangthar cun kan tuar lo ding. Ziangah rapture, tawtawr awn thawk kan thei ding, van ah kan sau thuh ding famte. Hallelujah. Thesalon kuat khatnak tumpi pathumnak palinak sung kan zoh si le, van khualipi ah kan sau ding kannih cu. Van ah hi kum 70 a rak thlen rero lai ah laksawng peknak puai kan hmang ding a si. Sapiangte Pathian hna ṭuannak kha laksawng ra la seh. Amah ruangah cun Thlarau Thianghlim mei ah kan fiah ta ding, an fiah ding. Meisa cun an fiah ciamco ding i, sui le ngun le lungman khua sakmi a si ruangah a mawi deuh deuh ding. Laksawng ra la seh law, hi cu sapiangte si, kei ta Zoom in ka tong ngah, leilung tlun ka rak ton ngah rori mi si, ka zak a beng ve nasa ding. Sa palai Lai Lian Thang kha a laksawng ra la ve seh. Amah ruangah cun Thlarau Thianghlim mei ah kan fiah ding. Thing le hram le buh pawl i sakmi si ruangah a zate ra kang thluh. Hminthan ropitnak sum le pai duh ruangah Pathian hna ka rak ṭuan ruangah hmuh ding ka nei nawn lo, keimah cu rundam ka si, asinain ka laksawng cu a kang thluh ta riai si. Unau le nu, cumi cu a thupi tuk e, poimawh tuk. Asile hitawk kan zoh kil le sal uh si, kan zaten. Hitawk kan vun zoh dingmi cu ziang a si? Aw, cu kum 70 sungah cun, ka rat sal caan a nai cun do-awknak thawmvang nan thei ding. Unau le nu, hi do-awknak pawl hi tunai hin a taktak cu kan thleng hrih lamlam lo kho kho. A taktak i a ṭihnung lutuk i nuclear power hmanh an kah awk ding cu kum 70 sungah ho a ra thlen lai ding. Nuclear timi cu ṭihnung tuk. Japan pawl ah, Japan hnenah nuclear rak tlak tikah tonei nawn lo i suak timi an rak tam tuk Japan ram ah khin. A effect kha a ṭihnung tuk. Cumi cu a ra thleng ding. Curuangah Bible in tui kan vun study mi vivo ah khan kan vun siar lai ding. A caan ti tawi deuh, Pathian i rundamnak co ding a ruatmi pawl hrangah a caan kha tawiter deuh si lo sehla, an zate an thi thluh ding a ti. Unau le a si ahcun nuclear power an hmang ta si men thei si tawk ah hin. Maw hmang thei lo kavin an siatsuahsak thluh ding. Tulai IT khawvel thiamnak a sin an siatsuahsak thluh ding i a net a bik ah rangin namsau in an do ciamco ding si maw? Kan fiang thei lo cumi cu. Fiang takin Bible an sim lo. Asinain cumi an hmang thei, hmang lo thei, a suan takin kan sim thei lo. Asinain an hman theinak lamzin tampi a um. An hman thei lonak lamzin tampi a um. San thil cang dan zoh tikah an hman ding tla a zum um nasa a si. Unau le curuangah nang le kei rundamnak kan co timi hi a va thupi ve. Cu lawng a si lo, zoh hnik. Tun an piangthar lo duhduh in nung an tam lutuk. Thu vun sim len lung lo. Na thin ta na men thei. Na pei ta dong, a dong lamlam hlah. Pathian caan in pekmi mi tam thei bik rundamnak co dingin na thazaang kha vun la kir sal aw. Bawipa cahnak thar i pe sal aw. Khi nu khi piantharnak a co a ṭul. Khi pa piantharnak a co a ṭul. Rundamnak cross pa na tuah taktak. Lei le van a kang ral thluh taktak ding. Catuan kumkhua van sui le khualipi a um taktak. Hremhmun meilipi a um taktak. Curuangah cu rundamnak an co taktak a ṭul. Bawipa curuangah himi kan au taktak a ṭul. In hmang aw. Bawipa tunah hin ti rori in Pathian ke hramah kan kun kei uh timi hi ka sawm aw duh a si. Kan caan over in ka thei. Curuangah a fate pasarihnak tiang lawng kan thleng a si hi. Pathian i caan ṭha in pek a si len kan pehzom ding Pathian hnenah um sehla, Pathian kan zate hrangah thluasuah malsawm le pesak hram seh. Amen. Amen. Lungawi um nasa, thazaang kan ngah cio ding khal a zum um zet. Sile khun caan kan rak feh hrih ding i, tui caan ahcun thu poimawh than ṭulnak caan si ding i, poimawh than ṭul a um sile khun poimawh thannak caan si ta hrih pei. Awle, sunglawi nasa tuizan hi, rinlopi in zumhfeh tlang in, siapa khi USA lam pipi i um maw, hmun dangdang, ram dangdang i um kan si cio nain, ziangha a tak rori vekin hi ka ruat, ziangahtile, YouTube lam ta kha ka rak ngai ṭheu zo i, sermon tete kha, ziangha ka thinlung tein cu, sawm ve sila aw ti hi ka ruat hmansehla kha ka a ngam ciah lo. Hmansehla, a Pa Pathian in hi, nau cung hi, nau cung a run hmang ka ti kei cu, nau cung hmang in hi, hiti siapa tla, tuizan hi, thuthang ṭha sunglawi zet in kan theih ṭulmi, kan theih tengteng ṭulmi, le neh hnu lam i kan ton dingmi maw? Cumi tla kha felfai, felfai takin, in run hlawm i sunglawi nasa, ngai man hla zet cun, tam zet lungawinak kan nei timi te kha group aiawh in, nau cung parah khal siseh, cule siapa parah tla, lungawi thu kha hmaisa in ka run sim duh. Keimah hi, mi tu tuan lai kha ka ra lut man lo i ka thlahrung deuh malte. Nang kha le, khi program dang a um i, tu lawngah kha ka ra lut man lai kha si i mi tu hrawng tiah nan siapa i thusim kha ka run khel man ciah ciah i, sunglawi ka ti tuk. Kei ka hmin hi Thuan Nei Par ka si i ti. Hi ka tu i ka zum i langmi te khi cu, ka hmin cu si lo aw. Kan, yaha group hmin te kha si i, Pingkhung Cimi ka si. Timi te kha, siapa, yaha run hnikset aw phah in ti. Cun, a voikhatnak tla si i sunglawi zetin, Pa Pathian thu, Pathian thu in run sim thei i, group aiawh in hi lungawi sopar tein kan lo hmuak timi te tla kha, hmuaknak te tla kha run tuah ta ka duh. Cun a lungawi thu sim hi tam ka sim thiam lo i ti, sim tam tikah hin hi, si lo lo in khi a feh tumi lungawi thu sim hi cumi vial kha ka duh tawk hrih kei ti. Cun Pathian zan in kan dam a si len tu Sunday zan hi, aw, hmaizarh sawn, hmaizarh, aw, hmaizarh Sunday zan, ni 9 zan, aw, November thla thar ni 9 zan kha, khimi Khrih, si lo, Khrih ah unau za, aw, khatawk ah hin kha gospel feh ding kha kan si, aw, khatawk ah hin khi pulpit ching kha kan tuah ding i, Zoom cu himi hi kan hmang thotho ding kanmai Zoom te hi. Cun Khrih ah unau za group pawl thawng kha fellowship khawmnak kha kan nei ding. Culen Pathian in rem a ti i damnak cahnak in pe i caan ṭha in san siang hrih a si len hmai zarh leh maw ni 16 Sunday zan kha, November Sunday zan ni 16 zan ah khan gospel team, Khrih palai group gospel team kha kan group te ah khan rak tlawng zik i, cumi tla kha tu sin kha kan rak timtuah cia ding i ti aw, khaimi ha, ziang ha, hlawknak ka neih ding timi te kha kan rak ralring cia kei, rualpi tla le kha hi tawk group i a rak um remcang thiam lo pawl tla le kan rak sawm kei ti, Zoom a si pami zozo tla kha in telpi thei thluh, curuangah kan rak sawm cio ding aw timi te kha ka run sim than duh. Culen Pathian in damnak in pek hrih a si ahcun tukar tlawngkai ni nga zan i ṭuanvo khawm ṭuanvo in laksaktu ding te pawl kha sim thannak ka run nei cih ding aw. Malte aw, ka phone hi a cawng deuh i. Khawm in hruaitu ding hi Nau Sui Sui a si ding. Culen zoh lo Bible in siarsaktu dingah A Kurte, cun thangṭhatnak hla mawi te in sasaktu ding hi U He Mang a si ding. Cun Bible pi in siarsaktu dingah Lian Thang, cule Thuthang ṭha in simtu ding hi Sia Piang a si ding. Tizan ni hi tawk i ra suak khawmtu pawl kan zate in siseh, ṭuanvo thiahmi zohman el seng lo tein hi kan thiah caan ah khalah ka huam, ka mal lo maw, ka bang tuk tiin ti siang men loin el seng lo tein in run e i hlei ah caan run hmansak ringringnak parah tla kha lungawi thu kan run lo sim. Culen a ra suak khawmtu nan zate parah tla kha lungawinak tam zet kan nei timi te kha lungawi thu sim phah in, cu hmuah cu ka sim thei tawk siseh la. A dang um lai a si le, rualpi dang pawl in tla an run bet le kei ti ka sim thei tawk cu cu vial, ka lungawi. Thil dang um nawn lo a bang i ti. Sile khan kan caan cu kan a dang te kan cu i, pen sa ni ṭha in sim tu sia pai tu sim la kan caan a dang te kan cu ta i. A fiang deuh ciah lo, thlacamnak maw? Aw, si. Aw, si, siapa. Siseh, thla kan cam pei. Bawipa, hitawkah Pathian sunlawi thangṭhat khawmnak group pawl thawn tonawknak caan ṭha kan nei i ka lung a awi. Annih hi nangmai tetti si in nangmai mi hman, mi hlo veinak a neitu le mi hlo a tam thei bik kaihnak i a ṭuan ngahtu le a ṭuan taktaktu le mi hlo kai taktaktu i an can thluhnak ding hrangah an umnak cio ah, aw, kei hi Jesuh rat sal caan a nai tuk zo i, a ratnak ni a nai tuk zo i, ka rat salnak caan a nai cun cuvek cuvek a thleng ding a ti rero mi pawl khal a thleng rero zo. Curuangah leilungtlun a rei kan um nawn lo ding. Kan damsung caan tawite ah hin Pathian hnaṭuan dingin a sunlawinak hrangah, a ropinak hrangah ti i Bawipa, nangmai hmanmi an si ciarnak ding hrangah malsawm awla, cun an ṭuannak cio ah malsawm aw. Ka ruah hnakin thluasuah ka va co ve aw, an ti i duhdawtu ṭha ṭha, zaangfahtu ṭha ṭha, lainatu ṭha ṭha ka run pe thluh hai aw. Bawipa, nangmah lo ahcun an lo buaipi sunnak le zatlaknak le tuarnak tampi an nei ding. Lungawi tak i tuartu, sungtu, zatlatu run sitir hai aw. Amah lawngte an phu le an ruah ban lo pi tiang inn thu ah maw, sum le pai thu ah maw, nupi pasal thu ah maw, u le nau thu ah maw, a phunphun ah nangin a let ziangmaw zatin na Bible kan hmuh vekin let 30, let 60, let 100 na ti vekin mal run sawm in thluasuah run pe hai aw ti khal thla kan cam a si. Bawipa, hiang hmuahhmuah lungawi thu kan lo sim. Bawipa, na thu cu a nung a thil a ti thei ruangah na hnenah kan zaten kan ra kun khawm a si. Jesuh Khrih na hmin in thla kan cam si, kan biak kan Pathian nung. Amen. Amen. Kan thluasuah lo pe seh law, ka lungawi tuk e.